Hey 40 usuka ngapho kwakho kule mvula inomkhwijo nje uthi ubhatane neumbrella uhamba uyapi thina ungahlali kwakho Mfondini imvula yake yabulala bani hey azange yabulala umuntu imvula Mfondini uba ucimba uzawuhlala endlini zibe izinto ezifuneke zikwenze right zingaphandle phuma emvuleni Mfondini uyapha awuva ngefiva 40 kuthethwa ngathi kuthethwa ngefiva ngokwezinkulu kuthiwa ziyabulala uthi unxiba igusha ntangam isijwejwe senzela into ezinjalo Mfondini unaso uzenaso khupha Mfondini ndize kuwe njena kuba mna mandinike wena ndingaphuma imvula isitsho mna ndizofika apha ndiyayazi uba Mfondini ikhona into khona noba 14 ndivelelwe kwensuku noba ndivelelwe ngoba 14 ndiza 14 manje uxolele bendileli pha kwaMary hayi bendileli pha kwaMary 14 kusasigamtam bendileli pha indepho pha kwaMary 14 ndileli pha 14 apha kwam ngeninyoka 14 engaka hey tangam khange ndonwabe isibhodla yanditya donke ntaba yimi so uzama ukuthi kum ubaleka inyoka apha endlini washiya ifemeli wolala kwaMary hayi ntangam suqala uhayi undaba lwayo ntangam ndifuna umamele kakuhle uba bendileli pha kwaMary but eyona nto bendiyifuna pha kwaMary bendingenawutya pha kumvuni xa ndaqonda uba mangandithi gqitha pha kwaMary ndithi ndityiwe inyoka Kodwa bandityisa bandityisa ijuice engandihaga nguMary nditomba kwegumfo Mfondini entengoke wediyapho entwana oDenis yadakhaza phana nentwana oliyemo ikhona le ntwana ndileli pha izikhona khange zibe mokrwatha kum qha ziyathula hey ingabe uzandithini ngoku Mezo but akho nto mani kodwa akho nto mani Mezo sekukuhle mani ukho le nto lomntana lo umane endikhwazo ngizofuna nangulo mntana uphi nangothiwa kuzesiza ngapha deza Mfondini game Mfondini inko ima zabasela ubuya kwaMfondini into nedibasa nayo game Mfondini Alright, sister B. How's that? sensis How's that? sensis Yintoni kubanje nisela? endwana Hayi ngakulinge kulezi zibheks photos bye lo ndathatha ndizawuze kodwa manapho ndizophunga we phathi swekile yapho thathoke ntanga awu hey ntanga It looks hey Mfondini uthi izinto zihamba kakuhle pha uphucu kubhubha hey ungathi uhlamba ngodisi Mfondini yatsho ndabona ntangam kodwa ke ntangam asithetha loo nto ndatsho ndabona no madoda hayi ndithi ke Mfondini ndithi bendileli pha kwaMary ke ntanga ngawume uthi uleli kwaMary wena sowufika Mfondini akwabulisa nobulisa sowubhuleka ezindabeni ulela kwaMary wena thwa kuzusuka ngapha kwakuzu awuzange azobuza nempilo sowuthetha izimanga mamela mani ndibambe ndisisa ulala kwaMary wena molo Mfondini ulala kwaMary wena injani impilo looks mamela mntakothi into zasixabanisa thina izoba into inye ne nale uyenzayo ngaphinde ndibe into esibhidanisayo uyayazi into bendikusikele yona ngoMary kodwa ngoku uyonqenqeza inhloko uyolala kwaMary wena hawu twebe kodwa ke it's fine engowami ngokamliyana madoda kunjani hayi sensitsho ndicapukela unqolwa ngemva twebeki ndicapukela unqolwa ngemva yima uyintoni wena emcimbini because kaloku igumashoro eli lengamliyana ngoku uyintoni ngokumthini sozokunqolwa ngasemva ngoku iqhewukazi legusha ke lehlinzwa ngobani hey awuthethenye usenenye mnanam but ke kodwa ke madoda libandile namhlanje konini libawo nomkhwitshana niphukuzela niyaphi kwam nize niphukuzela nendingola ngoba kutheni ngahlele zindlu zenu man looks man Mfondini man uyayazi mntakwethu man yabo andizanga bamhlamba kothini ne but ke mntakwethu benifuna nje uninike noba yipheti sidibanise mntakwethu ukhona usise bendimtshethele ihati sidibanise sifumane noba into olpran into esinoyisela madoda yayivi injani ngenkazathi ntangam ingathi uzecebeni udadele enzulwini wasoko lo
esiza apha kuthi Khasana, eklini Tamsana. emhle kodwa ingathi unemali kodwa yinto nje engenanto nemali Tamsisho. lento. Efondini yim. Khasame man. Mamelani madoda mamelani. Yabona into ezasinceda apha. Mamela. Ewe. Yakhumbula apha kunantsika kulentwana uliya ngeli xesha siyikhulula. Lantwana ifike enxibe ushoti pha. Mesa wam. Thini mesa? Isa mesa. Thini mesa wam? Mesa kuhle? Ngangena isandla mesa man. Mesa kuhle? Kuhle meza khona kunjani? Hayi mesa sihamba nazo nje simba lamathontsana nje amanathi qotho mesa khonto imbi wena. And into embi lamathontsana asuka phezulu abethe empahleni bendicinga ingathi ngaphakathi. Kodwa hlukana lona madoda benihleli phandle kubande. Bafuna Mesa sokotuka kaloku lamadoda mfundisi singamadoda ngokusonke ngokusikontanga ngokusukela apho mesa. Ikhona into afuna ukuthi qaba kuwe. abaqaba. Khonto imbi. Mesa mandise yamadoda. Ya. Nizikade nizinkukhu nincathama nje. Izani nalento. Khona into evelayo. Hayi sukuthi velayo izani. Ubusuqoshelisa nalo ngumelwane wakho. Hayi andifuni bangiliqo. Umelwane wakho. Unjani mfana? Afuna bangiliqo. Kodwa soloko ubhizi wena lokudem nokudem. Mamela mani mliyana mani mfundini. Ndiyathemba urayithi indoda masukamanda uyindoda ngoku. Intangethu. Intangethu. Akukho nto ke mhlambe sawuthi siyithetha kuyibe kanti uyaqala uyive. Zonke into zethu sifuna sihambe ngokuqathanga ngomntu. Uyakhumbula uba ngala xesha sizoqoshelisa into yakho apha yokutshintsha. Labhotile sitya kwakho ngendlela enhle. Ukhona wena apha ngongoko besandoba mnandi. Eke. Wena wenza into thina singamadoda iyasikhwanqisa sayithanda. Ewe. Ya. Hayi yeka manje into yephosa into nje. Mr. Nam Khandi ndikhokhelwa ngababhuti le nto ndiyithethayo ndiyikimthini. Yiva wena mfethu sifuna ukufaka uzomela ingqondo. Ewe. Ndiyacela ke mntakwethu uba sebingathi ingasekusukela wena waza kuthi unxiba ushoti yayazi loo nto ngela xesha uzana labhotile sakhumbula Ya ndekho. yayinto embi leyo makulumeza kodwa ke ayima ndifuna ahambe ngokwakhe azofikelela esigqibeni ngokwakhe wafika unxiba ushoti sathini thina Anayithanda lo. sathi yenza ntoni Yathi mandotshintsha ngqondo. ya sathi hamba nayo mosubuye uright Ya. ithi loo nto leyo wawenze into erongo ke apha ke into erongo ke kuthi singamadoda fondini uyayazi kufuneka siyilungise njani singamadoda kwaXhosa nababhuti abakhulu ubucifana bamhlambi into elena ndiyiqweba ngokwabo and nam ndikhona ngoku meza ndikhona and into enzekayo meza ngeba ngela mini kwavuka into engaka kanti ngeyayinkulu la kuphume namaxhego ugxotho kwalapha elalini wena ukhutshisa iinkomo zibe ntlanu ngalaa nto afunekanga noba ngoku siyithethe sikunike ibe into eyidrama ethethekayo meza le nto meza masilungise mani meza noba sithedwedwe le ndoda mani ndithi nje yiyeka ibhotile ngoku isithedwedwe mtya khama athi qabaqaba umkhulu Uyabona ngoku sazixokekele imvula ingathi izawufuna usiphazamisa. Ayizuncede ke ngoku into yoba sibe sithethwa kokoko. Ya, Le ndoda thatha emnqameni yavuma ukuba nayo yasenza isiphoso. Awufakwa amazwi emlonyeni. Uyava ke ngoku kuyakuthi kuyalungiswana. Ya, Isidoda side, isidoda sinzulu. Uyava mamela ke ngoku asizuba sakubetha bhotile. kube nguwe Ewe. wena Ya. ungumtshana mosikulukhanye Asizuba umtshana sakubetha kuye bhotile. umtshana kum yaba ngasi udlela indlala ke Yenza mani ibhotile enye kaNonjanga. nonjanga nonjanga Isijoyi into nonjani. old Ya. jonga liya hamba ngamandla akho ifunayo imali ye-trip years kuba isithi siyayiqhawula labhutile Ya. 3 years okanye uze ninantsika nesijwejwe siqaleni liya siliqomi inyala lakho asifuni noba mawuthethe amade ngawetyala ithi qwaka mani meza ubuye Sakulinda apha. sawulinda apha meza Sakulinda apha asindawo. ungabe uveza abantu abaninzi yeke shiyana ntoni simapha nemliyayo samapha jonga sisibhana le nto Ngaske angavanto la dani. kanti yisuphu naye singaphinde sifumane ibhotile kwangaye myeka azonyathela ubuxhwala Azange ndadikwa indodo la hlobo. kodwa ke mna ke ndiyayithanda ngento eyi-one ndiyabona xa inebayibayi iyanintsikela uyakunika ibayibayi hayi iyandichubela So ayilo nto ithethelela. hayi andiyithetheleli ngaloo nto
hayi noko kuni kaloku ngumntu orongo kuni sentsho kumkolwam icala shem ngumjida Uyaqunywa. hayi xenayo bayi yandigcubela shem utata no wanda umthethelela kangaka andimthetheleli utani mna Zange ndathi kaloku umntu angangumntu kuwe abe rongo komnye umntu kholweni sisi nithina nenza hayi no akho nto irongo asizanga ngokubi ne Yeah. no into eyenzekayo hayi khame yintoni nihleli nje kutheni indawo ingathi indlu yam sisipoti sokunxila nje ayikonjalo ke nyani ngoku awukhange usimamele noba sizazi ubhebi undixelele papa kati kutheni ngoku ninxaniwe funeke nize kubhebi hlenjeni yamdla Xelele. nomdliwa wantoni ngoku lo umxelele kaloku no into eyenzeka kaloku yena usemtsha kaloku apha esidodeni uyaqonda Ngoku So ke nje ngoku funeka ezinye adliwe. izinto- ezinye izinto akazilandeli kahle siyamzama ke izawuba ngoku njalo nathi. le nto sisimari wasikobhekabheka wona ngathi nguphunguphungu hayi akonto akodyala buzawuphuma apha izawuba yinto enjalo kaloku sisimari lena hayi wena uthi gcwaka wena ndasendimxelela uliya laa nto ubuyithetha apha elayinini hayi yabona ka ngoku khange ndifuna uba ibe izawuba yinto enjele madoda xa Hayi, masambe izawungena kumele masiyekeni masambeni Masihamba siyaphi ngoku masambe bhebi yakobranti zayikhupha apha izawuba ngenyele into jithwa ngumeza wena bendisandokunceda ngoku apha uyinyoka madoda ngoku sowufuna enye Madoda afike kunetha hayi suka hayi liya sithetha into zethu kumama wena ungumama wena ngodinga ndiyibone ke madoda le nto bendiyithetha ngoku ivela kwezinye izinto andihleki unayo nyani Nama ndihleki khaya. Madoda. Nina madoda ningathi ningamadoda niphendule umuntu owumama. mamela ke Ngothi isiphoso utheni wena ungangeneleli ukhwazile nje uyayibona uba iphuma phi le nto ngoku Singangeneleli. Uyayibona uba iphuma phi le Ntwana nto? izeni umuntu owumama. Ngokufuna ndithethe idoda nomuntu owumama. utomero uzandixela into endiyithethe kule nto Masiyeni madoda mangene ndinayo into nayo phaa erumini man. ndisazamphinda sinike kudala Jonga,